Балалар гаиләлә тәрбияләнергә тиеш. Был дәүләттең төп социаль сәясәте һәм ул балалар йортында тәрбияләнүчеләрнең санын кәметүгә юнәлтелгән. Етемнәргә гаилә йылыһы етерме? Һаумыһыгыз, эфирда интервью, студиялы Гөлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы етем һәм ата-әсә тәрбиәһенән мәхрүм балаларҙы гаиләгә урынлаштырыу республика үҙәге директоры Таңсулпан Һөйөндөкова. Һаумыһыгыз. Таңсулпан Даниловна, балаларҙы яңы ғаиләгә урынлаштырыу ул еңел булмаған мәсьәлә. Бына был эштә һеҙ ниндәй регламенттарға таянаһығыҙ, гомумән был нисек башҡарыла? Гомумән алып әйткәндә, балалар конвенцияһына ярашлы рәүештә һәм ғаилә кодексына ярашлы рәүештә һәр бала ғаилә усағында тәрбиәләнергә тейеш. Уларҙың ошо хоҡуғын инде беҙ республикабыҙҙа, Башҡортостан Республикаһының ғаилә, хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау һәм урындағы министрлығы, урындағы муниципаль һәм ҡала округтарында урынлашҡан хәстәрләү һәм ҡурсалау органдарына йөкмәтелгән. Һәм дә инде бына беҙҙең үҙәгебеҙ, балаларҙы ғаиләгә урынлаштырыу үҙәге, һәм дә инде балаларҙы ғаиләгә урынлаштырыуға ярҙам иткән үҙәктәребеҙ, бөтә республикабыҙ буйынса улар бар. Шул үҙәктәр менән бергә беҙ шул яңы урынлаштырған, яңы барлыҡҡа килгән ғаиләләрҙе психологик яҡтан, юридик яҡтан мөһим мәсьәләләрҙе хәл иткән саҡта уларға ярҙам итеп торабыҙ инде. Әлеге ваҡытта ғаиләләргә урынлаштырылмаған Балалар тураһында мәғлүмәт бер банкка тупланған, һәм дә инде мына 1 июндең һандарына килгән саҡта беҙҙең регионыбыҙ буйынса 500-гә яҡын бала яңы ғаиләгә урынлаштырыуға мохтаж. Уларҙың араһында инде әйткем килә 80% күберәк үҫмер балалар тәшкил итә, һәм дә ҡалған проценты һаулыҡтары яғынан сикләнгән балалар әлбиттә ярҙамға мохтаж булып торалар инде. Йышыраҡ кемдәрҙә алалар? Бәләкәйерәк балаларҙамы, әллә үҫмер балаларҙы ла алалармы? Әгәр ҙә инде бына беҙҙең күҙәтеүҙәргә килгәндә инде уллыҡҡа, ҡыҙлыҡҡа алған ғаиләләр, алырға теләгән ғаиләләр, улар бәләкәй генә яңы тыуған балаларҙы, сабыйҙарҙы үҙҙәренең ғаиләһенә ҡараштыралар инде. Әгәр ҙә бына профессиональ ғаиләләрҙе аҫрауға алған ғаиләләр тип әйтәбеҙ инде, приемная семья, улар әлбиттә төрлө уларҙы мөмкинселектәре күберәк, беҙ аларҙы и профессиональ яҡтан да әҙерләйбеҙ инде. Шуның өсөн дә беҙ үҫмер булған балаларҙы ла һәм һаулыҡтары яҡтан ҡаҡшаған балаларҙы ла ғаиләгә урынлаштырыу яғындабыҙ инде. Был ҡатмарлы эш бит инде. Бик ҡатмарлы, үҙенең ҡануниәттәрен талап иткән һәм ҙур талаптар булдырылған был йәһәттә инде беҙҙең федераль яҡтан да, регион яҡтан да төрлө ҡануниәттәр ҡабул ителгән һәм системалы эш алып барыла. Әгәр дә инде бына бер иң мөһим шарт, ата-әсә ҡарауынан ҡалған балаларҙы үҙенең ғаиләһенә алырға теләгән ата-әсә, гражданин тип әйтәйек, ул махсус уҡыуҙы үтергә тейеш. Бөгөнгө көндә беҙҙең республикабыҙҙа 9000-дән ашыу ошо категорияға ҡараған балалар иҫәпләнә, һәм уларҙың 93% ошондай ғаиләләргә урынлаштырылған. Был беҙҙең өсөн ҙур күрһәткес, сөнки балалар йорттарында урынлашҡан балалар һаны көндән-көн кәмей, һәм бөгөнгө көндә беҙҙең региональный банкта урынлашҡан балалар яҡынса 500-гә яҡын. Беҙҙең ғаиләгә урынлаштырыуҙың төп принципы бала өсөн ғаилә тигән принцип менән эшләйбеҙ. Һәм бала әгәр ҙә был ғаиләгә барырға теләмәй икән, беҙ уның теләктәрен тоже ҡабул итәбеҙ. Әгәр баш тарта икән, сынапта балалар менән эшләйегеҙме? Бына һеҙ ғаиләгә, тәрбиәгә алырға теләүсе ғаиләләр менән психолог яҡтан төрлө тренингтар үткәрәбеҙ, эшләйбеҙ инегеҙ. Ошо балаларҙың үҙҙәре менән, сөнки улар өсөн дә был еңел түгел. Улар адаптацияны еңел үткәрергә тейештәр, был бөтөнләй сит кешеләр менән. Яңы ғаилә, ул яңы шарттар бит инде бит. Бына балалар йорттарында урынлашҡан, йәшәп ятҡан балаларҙы яңы ғаиләгә урынлаштырыу, был ысынлап та бала өсөн психологик
Кризис дип әйтәйек. Без дә бит менә яңа шартларга урынлаштыру өчен без дә бит ниндәйдер теге психологик яктан әзерләргә кирәк. Ә монда инде һин сынапта баланы үзеңә яшәргә алып кайтаһың, бала үзенең талаптары менән, үзенең яше менән, үзенең холкы менән килә бит инде. Шуның өчен дә балаларга без ата-әсәләргә генә түгел, балалар менән дә эшләргә тырышабыз. Был юсыкта безнең менә балалар йортларында эшләгән психологлар, белгечләр зур ярдәм күрсәтәләр безгә. Улар балаларны ниндәй гаиләләргә алданырак барырга икәнен безгә һөйләп торалар инде. Уларның характерлары, уларның балалар йортларына тиклем булган яшәү рәвешләре турында, язмышлары турында без мәгълүматтабыз. Инде балалар сынапта бик түземле безнең балалар, ул ятим һәм ата-әсә каравына калган балалар бик түземле. Улар безнең менә аяусыз тормышыбызга нык адаптироваться ителгән балалар. Һәм уларның менә бер генә зур минустары бар инде. Өлкәннәргә һәм ошо яшәешкә, вообще ямгыятькә ышаныстары юк аларның. Шуга ла безгә менә психологлар эшләгән сакта шул ышанысты яулап алуы бигрәк кыен. Әгәр дә инде бала менә балалар йортларында озаграк яшәп китһә, улар менән эшләү тагы ла авыррак, чөнки бала менә үзенә ышаныслы кеше тапмаган, киләсәк язмышы турында әзрәк интегүрәк уйлай инде. Шуның өчен дә без балалар йортларына без уларны тапшырырга тырышмайбыз. Озак тотмаска тырышабыз. Чөнки ниндәй генә социаль система булдырылмаһа ла, ул гаилә яшәешенең, гаиләнең өлеше бала тәрбияләүдә зур өлеш индерә. Чөнки гаиләнең кыйммәтләре, гаиләнең талаптары, гаиләлә үскән бала бөтенләй икенче. Без менә төрле мониторингтар үткәрәбез. Менә балаларны гаиләгә бирәбез дә, без 3 айда инде баланың ниндәй үзгәрешләре булуы турында ата-әсәләр белән һөйләшәбез. Әгәр бәйләнештә үзмәйбез. Безнең система шулай корылган. Мәсәлән, без ата-әсәләрне укытабыз. Шуннан балалар йортыннан балаларны уларга тәрбиягә бирәбез. Шуннан инде балалар йортындагы белгечләр менән, безнең белгечләребез менән ошо гаиләләрдә тагын да курсалауга алабыз. Бына ошо вакытта гына инде без әлбиттә балаларны гаиләгә тулыһынча булышлык итеп һәм ата-әсәләргә зур ярдәм күрсәтеп, профессиональ ярдәм, чөнки унда нинди генә кризистар булмай. Баланың бит төрле сактары була. Менә белгечләр әйтүенчә инде бала гаиләгә берничә этап менән килеп инә инде. Беренче этап, дөрес кенә әйтеп әйтәләр, безнең менә фәнни телдә лә ул шулай аңлатыла инде. Медовый месяц, баллы ай дип атала. Әгәр дә без ата-әсәләргә шул турыда һөйләһәк, улар әйтәләр, уның бик һәйбәт яктары бар, без бер-беребезне аңлайбыз, безгә рәхәт, бала күңелле генә яшәп ята дип инде. Менә шул вакытта бала ул үзенчәлекле. Уның психологик торышын караганда, ул менә яңа гаиләгә яраклаша. Үзенең насар яктарын әлегә күрһәтмәй, үзенең кисерештәрен һөйләп бармай, ул әле менә яңа гаиләнең структураһын, системаһын өйрәнә. Бында ниндәй талаптар бар икән, бында нимә мөмкин, нимә мөмкин түгел, яңа талаптарга яраклашып китә инде. Бу бала ай үткәс? Менә 1-2 ай үткәс инде ул быныһы охшамай, тегенһе охшамай. Ата-әсәнең, мәсәлән, балалар йортларында миңа иреклелек бар ине, һез мине тыяһыгыз дигәнрәк кризистар үтә башлай инде. Һәм дә 3нче этапта без күрәбез ата-әсәнең шундай теге ресурсының юклыгын. Һәм без шул вакытта как теге тиз ярдәм һәммәк килеп итәбез инде. Ата-әсә менән отдельно һөйләшәбез, балалар менән асыктан-асык һөйләшәбез һәм унда бит гаилә структураһы бик зур, анда үзенең теге бер туган гаиләнең тугандары, балалары бар бит инде. Ошо зур системала бәләкәй генә бала сынапта бернисек ярдәмһез инеп китә алмай. Шуга ла без балалар йортлары белгечләре менән куша эшләйбез инде. Опека һәм попечительлек бүлектәрендә эшләгән безнең белгечләребез безгә зур ярдәм күрсәтәләр. Уларны
контрольга гына түгел, ә сынапта менә улар килеп һөйләшеп китһә, ата-әсәләр менән, балалар менән бернисә минут кына булһа ла, уларга менә еңеллек өстәйбез. Ресурс өстәйбез инде. Ата-әсәләр инде теге түҙә алмаҫлык хәлгә етһәләр, ул ваҡытта менә беҙ 1 йылдан һуң, 2 йылдан һуң шундай осраҡтар була. Беҙ инде уларҙы системалы рәүештә, улар менән программа эшләп, ошо кризистан сығыу юлдарын бергә эҙләйбеҙ. Менә бер проект менән генә уртаҡлашып үткәм килә. Беҙ былтыр Сибай ғаилә центры менән, үҙәге менән берлектә Башҡортостан башлығының гранттарында еңеп сыҡтык беренсе конкурсында, һәм беҙҙең беренсе теләгебеҙ булды инде бигерәк тә ошо ғаиләләр менән эшләү. Һәм Урал аръяғы ғаиләһендә йәшәгән һәм үҙенең ғаиләһенә ата-әсә ҡарауынан ҡалған балаларҙы ғаиләһенә алған 50 ата-әсәне, ғаиләне беҙ үҙебеҙҙең проектҡа алдыҡ инде. Былтыр июндә башланған проект, менә бүгенге көндә беҙ аны тамамлау ваҡытында беҙ ысынлап та менә уның һөҙөмтәләренә килгәндә нимә күрҙек беҙ? Беҙ был ғаиләләр менән көндә эшләйбеҙ. Көндә шылтыратыуҙар, көндә консультациялар бирәбеҙ. Балалар менән көндә һөйләшеүҙәр алып барыла, ниндәйҙер проектив методикалар менән эшләйбеҙ. Шунан да инде менә Сибай ҡалаһында һәм Зауральяның Урал аръяғы райондарында Йылайыр, Йәнсура, Хәйбулла, Баймаҡ һәм Сибай ҡалаһында урынлашҡан беҙҙең коллегаларыбыҙ, ғаилә үҙәктәрендә урынлашҡан коллегаларыбыҙ, уларҙы төрлө мәҙәни сараларға саҡыралар. Уларҙы төрлө тренингтарға, психолог тренингтарға саҡыралар. Йәйһә уларҙы берәй уйындарға саҡыралар. Ә психологтар үҙҙәренә күрә инде төрлө психология яҡтан саралар үткәрәләр. Бына шуларҙы беҙ бер-береһенә әүҙемләштереп, бер-береһе менән һөйләштереп, бер-береһен туғанлаштырып, ҙур күрһәткестәргә өлгәштек. Һәм менә ошо 50 ғаилә араһында беҙ сынап та күрәбеҙ, тиҙ генә адаптация ваҡытын үткән балаларҙы. Улар беҙгә шул тиклем рәхмәтле. Менә беҙ яңыраҡ уның итоговый сараһын үткәрҙек инде. Ғаиләләр тағы ла килер, беҙ саҡырығыҙ, беҙ асыҡ беҙ һөйләшеүгә тип тороп ҡалдылар. Һәм бына шундай бәләкәй генә проекттар асып, улар менән эшләү сараһы әлбиттә беҙҙең өсөн ҙур һөҙөмтәләргә килтерә. Белгестәр, психологтар, ғаиләгә ярҙам итеүсе социаль хеҙмәткәрҙәр инде. Улар һәр ваҡыт курстар үтеп торалар. Мин үҙем дә яңыраҡ ошо опека һәм попечительлек йүнәлеше буйынса магистрлык диссертацияһын яҡланым. Һәм дә инде ул магистрлык диссертацияның темаһы именно шул менә уллыҡҡа, ҡыҙлыҡҡа һәм ятим һәм ата-әсә ҡарауынан ҡалған балаларҙы үҙенең ғаиләһенә алған ғаиләләрҙең социаль, демографик положениелары тураһында фәнни эш үткәрҙек инде. Был фәнни эшегеҙ һеҙҙең эшегеҙҙә уңышҡа өлгәшергә ярҙам итер дигән ышаныстабыҙ. Рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, етем һәм ата-әсә тәрбиәһенән мәхрүм балаларҙы ғаиләгә урынлаштырыу республика үҙәге директоры Таңсулпан Һөйөндөкова һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.